I za kraj, baština u sarci. Kako stori prošek u molen sudu, baščina moja u sarcu mi zrije. I dušu i tilo mi grije. Ćutin je u didinoj skrinji, na materinoj rikamonoj blazinji, na očevom grebu, u našem moru i modren nebu, u drogem kraju, u zemlji i kamiku, na sve 4 bonde, u vonju zumrada i levonde. U zlamenu Oca, Sina i Svetega Duha, u vonju domoćega kruha, u harvoskim drogim ričima, dide, nona, otac i mat, prijatelj, susid, sestra i brat. Kad umrem i pritvorim se u proh, ni me stroh da će se naša baščina izgubit. I oniča će za non bit, baščinu će čutit i ljubit. Hvala.